Perfect competition में we need to discuss the equilibrium in the short run and the long run for the firm and the industry. And in perfect competition में there is a difference between the firm and the industry. Industry माने one particular firm या all firms, all the buyers, all the sellers that make the industry. And one particular firm is a seller. ठीक है ना? तो एक बार डिस्कस करना है इंडस्ट्री का इक्विलिब्रियम और एक बार डिस्कस करना है फर्म का इक्विलिब्रियम. Perfect competition में is the concept of firm versus industry. Firm versus industry. And we have to find out the equilibrium in the short run and long run. Okay, basically ये discussion है. Firm and industry का short run, long run equilibrium. तो इसके लिए short run. Now short run में the industry will be in equilibrium when aggregate demand is equal to aggregate supply. Aggregate पे आ गए because we are talking about the firm or industry. All the buyers, all the sellers. जो aggregate demand curve है ना, that is the sum total of the individual demand curves. I mean to say, if we are the consumers, okay, the buyers, so at a price of 10, I demand 40 units, he demands 50 units, he demands 70 units. सबका ऐड कर दी तो 10 रुपीस पे एग्रीगेट डिमांड आ गया. 11 रुपीस पे आई डिमांड 35, he demands 42, he demands 53. ऐड कर दिए तो 11 पे एग्रीगेट डिमांड आ गया, 12 पे आ गया, 13 पे आ गया, तो 10, 11, 12, 13, 14 पे एग्रीगेट डिमांड आ गया ना. वैसे ही जो आप लोग का सप्लाई कर 10 पे हाउ मच यू विलिंग टू सप्लाई ऐड कर दिया एग्रीगेट सप्लाई का. 11 पे कितना, 12 पे कितना. तो मार्केट क्लियरिंग प्राइस वर्ड यूज किया जाता है. मार्केट क्लियरिंग प्राइस इज द प्राइस एट व्हिच AD इक्वल टू AS. ठीक है ना. तो शॉर्ट रन में इक्विलिब्रियम कब होगा व्हेन AD इक्वल टू AS. आई एम राइटिंग सी व्हाट AD इज इक्वल टू समेशन MU कर्व. MU स्टैंडिंग फॉर मार्जिनल यूटिलिटी. ठीक है, बिकॉज the individual demand curve shows the maximum price the consumer is willing to pay. I have been repeating this right from the first class. कि your demand curve shows the maximum price that you are willing to pay. ठीक है ना? और maximum price that you are willing to pay for a commodity is the marginal utility that you get from the commodity ना. जो marginal benefit था उस chapter में MPMC वाला में. और aggregate supply curve is the sum total of the marginal cost. Is the sum total of the marginal cost. Now this is very good, very important concept. खासकर the right side one. पहले एक बार left को हम conquer कर लेते हैं फिर से. First chapter demand से बोलते जा रहे हैं कि अपने कोई commodity ले रहे हैं, उस commodity से अपने को जो satisfaction मिलेगा incremental, that's the maximum price we can pay for it. So what is that called? MU. So MU curve is the demand curve for a consumer. And if we add the demand curve for all the consumers, we get what? Aggregate demand curve. ठीक है ना? वैसे ही if you supply me 1 unit, you are going to incur some cost. तो एक यूनिट एक्स्ट्रा सप्लाई करने में जो एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगा that is called marginal cost. तो why would you supply me at a price less than MC? You want ना. तो minimum price that you want for your product is what? MC. And if you add the MC curves of all the suppliers, you will get what? Aggregate supply curve. ठीक है. C अगर ये रिवाइज करते समय तुम ये बोल पाया तो ठीक है कि एक इंडिविजुअल सप्लाई कर्व इज द MC कर्व. इतना एक्सप्लेनेशन बोल पाओ, that's too good. Individual supply curve is the MC curve. Why? Because the supply curve shows the minimum price the supplier wants. कम से कम क्या चाहिए, तो कम से कम क्या चाहिए उसका marginal cost. तो MC curve is the supply curve for an individual firm. And if you add all the supply curves, you get what? Aggregate supply curve. Now right side में elaboration है, इसका LOS है. Okay, right side का learning outcome statement है, very important that part. ये जो part है ना, this is very important. फिर से discuss करें.
इस पार्ट में ये डिस्कशन है कि जो MC कर्व होता है ना, MC कर्व, that is U shaped as we have seen, and MC curve cuts the ABC curve at the minimum. MC curve cuts the ABC curve at the minimum. आज के क्लास में हुआ है, okay? So we are saying MC curve is the supply curve. Supplier minimum क्या charge करेगा? MC. Now you need to understand that there is something called shutdown point. What point? Shutdown point. A firm will shut down in the short run, not if it is making any losses. Firm shutdown तब नहीं करेगा अगर लॉस हो रहा है तो, पर फर्म शटडाउन तब करेगा अगर वो फिक्स्ड कॉस्ट को भी रिकवर नहीं कर रहा, माने फिक्स्ड कॉस्ट उसका लगने वाला है ना, तो कहने का मतलब ये है कि फर्म का अगर लॉस फिक्स्ड कॉस्ट से भी ज़्यादा हो रहा है, 50 लाख का फिक्स्ड कॉस्ट है और प्रोडक्शन करने से 60 लाख का लॉस हो रहा है, कितने का? 60 लाख का लॉस, तो शटडाउन करेंगे तो कितने का लॉस होगा? 50 लाख, ठीक है? तो फर्म विल शट डाउन इन द शॉर्ट रन if P less than ABC. If P less than ABC. This is simple. Okay, think over it. अगर वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट इज 20 रुपीज, एक यूनिट को बनाने का 20 रुपया दाम है, और प्राइस अगर 22 रुपया, कितना? 22 रुपया, और फिक्स कॉस्ट 10 लाख रुपये, ठीक है? तो अगर हम एक यूनिट बनाते हैं तो कम से कम 2 रुपया तो आया एक्स्ट्रा। 22 माइनस 20 कितना आया? 2 रुपया। दैट गोज टुवर्ड्स कवरिंग द फिक्स्ड कॉस्ट, ठीक है? तो वी विल नॉट शट डाउन। बट अगर प्राइस ऑफ द यूनिट इज 18, व्हाट इज इट? 18, तो यू आर गोइंग टू स्पेंड 20 रुपीज ABC टू सेल एट व्हाट? 18, तब तो लॉस होगा तुम्हारा 10 लाख फिक्स्ड कॉस्ट प्लस ये 2 रुपये। तो शट डाउन फर्म कब करेगा? द फर्म विल शट डाउन इफ प्राइस लेस देन व्हाट? ABC. नो फर्म विल सप्लाई एट अ प्राइस व्हिच इज लेस देन व्हाट? ABC. व्हाई शुड इट? इट्स बेटर देन टू शट डाउन। तो अपने बोल रहे थे कि सप्लाई कर्व इज द MC कर्व, सप्लाई कर्व इज द MC कर्व, बट नाउ वी रिट्रैक्ट। MC कर्व का वो पोर्शन जो ABC के नीचे है ना, MC कर्व का वो पोर्शन जो ABC के नीचे है, this portion cannot be the supply curve. Okay, this portion cannot be the supply curve, क्योंकि below the ABC the firm will what? Shut down. So in that case, what is the supply curve? The supply curve of firm is that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve. This is the supply curve. Supply curve of a firm is that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve. Okay, एक बार ये लैंग्वेज पहले लिख लेते हैं, उसके बाद इसका फिर से डीपर एनालिसिस। आई एम सेइंग सप्लाई कर्व ऑफ अ फर्म in perfect competition is that part of the MC curve, that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve, which lies on and above the ABC curve. Okay, this is the supply curve of one firm in perfect competition. So if you know this language and you want to think over it, the first thought is that, so why is the supply curve the MC curve? उसका explanation हो चुका कि supply curve shows the minimum price or maximum price? Minimum price. And the minimum price that a firm wants is the marginal cost. जो extra cost लग रहा है, तो explanation number 1 होगा. Explanation number 2. So why that part of the MC curve which lies on and above the ABC? Because below the ABC the firm will shut down. Below the ABC the firm will shut down. The firm will not sell at a price which is less than ABC. Okay, there is no sense. So below the ABC the firm will shut down. Therefore that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve is the supply curve. Okay, which means what? Very cleanly showing. अगर एकदम clean show करें तो this is quantity, this is cost, this is price. Quantity, cost, price. This is the ABC curve, ABC, and this is the MC curve, MC, ABC, MC. ठीक है, ये पॉइंट मार्क कर लीजिए। Q star, this is C star. This is the supply curve. Okay.
तो price, supply price should be marginal cost because that's the minimum price I want. But below the ABC, I won't supply a single quantity. So that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve is the what? The supply curve. ठीक है, this is the supply curve of firm. And ऐसे सारे supply curves को जोड़ देंगे, सारे supply curves को, तो क्या मिलेगा? AS curve. Okay? और वैसे ही कंज्यूमर का जो डिमांड कर्व होगा MU कर्व है, क्या है वो? MU कर्व. और वैसे सारे MU कर्व्स को जोड़ देंगे तो क्या मिलेगा? AD कर्व. ठीक है ना? So that is how aggregate demand, aggregate supply curves are derived. ठीक है? Each buyer in the perfect competitive market is like an atom. He has no status. Each seller is like an atom. He has no status. They cannot decide what to do. Who will decide? Industry. Industry माने all the buyers and all the sellers. Okay? तो ये इसका explanation हुआ कि perfect competition में short run equilibrium तब होगा इंडस्ट्री का इक्विलिब्रियम. शॉर्ट रन किसका इक्विलिब्रियम? इंडस्ट्री का. when AD equal to AS. AD is the sum total of the individual demand curve. Individual demand curve is the MU curve. AS is the sum total of the individual supply curve. Individual supply curve is that part of the MC curve which lies on and above the ABC curve. That's a stress area, the right side. ठीक है? अरे you got to focus on it while revising. अब तो ये suppose AD AS curve बना लिए. This is the AD curve, this is the AS curve, quantity, price. So every point on the AD curve, every point on the AD curve is a point of satisfaction for the buyers. If we are at this point, are the buyers satisfied? Yes. If we are at this point, the buyer satisfied, this point, this point, this point. Every point on the AD curve is a point of satisfaction for the buyers. Every point on the AS curve is a point of satisfaction for the suppliers. So this point which lies on both the AD and the AS curve is a point of satisfaction for the industry, which comprises of all the buyers and all the sellers. So this gives us the market clearing price P star. Okay, P star. ये प्राइस आएगा. ये प्राइस जो आया 40 रुपीज, ये प्राइस से कमती प्राइस पे, ये प्राइस से ज़्यादा प्राइस कोई भी फर्म चार्ज नहीं कर सकते. अगर वो ज़्यादा प्राइस चार्ज किया 42 रुपीज़ तो उसका डिमांड माने लोग उससे थोड़ा कम खरीदेंगे या खरीदेंगे ही नहीं? खरीदेंगे ही नहीं. थोड़ा कम का बात भी नहीं, बिकॉज इट्स होमोजीनियस प्रोडक्ट, फुल इंफॉर्मेशन टू ऑल बायर्स एंड सेलर्स. ठीक है? तो why would people buy from him? He's selling the same product at a slightly higher price. Nobody will buy. So I am trying to say that firms will accept this. Firms will accept this demand curve. Firms will accept this demand curve. So ये जो firm है, firm, और ये क्या चल रहा है? Industry. This is the industry. That's the firm. तो firms लोग के लिए ये curve जो है ये क्या हो गया? Flat. This is called P star is equal to AR is equal to MR. What is the elasticity of demand for the firm? फर्म के लिए डिमांड कर्व का इलास्टिसिटी क्या है? कंप्लीटली इलास्टिक, परफेक्टली इलास्टिक, इंफिनिटी. वो तो हमने शुरू में डिस्कस किए थे. परफेक्ट कंपटीशन में इंडस्ट्री डिटरमाइंस द प्राइस, फर्म्स एक्सेप्ट द प्राइस. तो डिमांड कर्व फेसिंग अ फर्म इज व्हाट? परफेक्टली इलास्टिक. ध्यान देना टिक मार्क करते समय. वो पूछेगा, वो बोलेगा प्रोडक्ट एक्स हैज अ परफेक्ट, प्रोडक्ट एक्स इज इन अ परफेक्टली कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री. ओके, the demand curve for product X, the demand curve for product X at the industry level is what? Downward sloping. Demand curve for product X at the industry level is what? Downward sloping. At the firm level it is what? Horizontal. Industry का demand curve तो downward sloping था ही. ठीक है? firm level पे demand curve क्या है? Horizontal. ठीक है? firm level पे demand curve क्या है? Horizontal. Equation पूछ रहे अभी जितना हो उससे. अचानक the government imposes sales tax.